Акци Мы вместе архайджытӕ бабӕрӕг кодтой санаторий Тӕмискъ. Куыд алы хатт, афтӕ ныр дӕр афтид къухӕй не рбацыдысты. Донбассы цӕрджытӕн ӕрбаластой гуманитарон ӕххуыс. Ӕнӕмӕнг хъӕугӕ дзауматӕ, хостӕ, хойрӕгтӕ, сабитӕн та хъазӕнтӕ. Ныртӕккӕ санаторийы цӕры 76 адӕймаджы, уыдонӕй фӕндзай аст сты сывӕллӕттӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Ацы тыхтонтӕ ӕмӕ къоппыты ис Донбассӕй лыгъд адӕмы фылдӕр цы дзауматӕ хъӕуы, ахӕмтӕ: хойрӕгтӕ, уӕлӕдарӕс, дзабыртӕ, хостӕ. Сывӕллӕтты реабилитацион центр Тӕмискъмӕ гуманитарон ӕххуыс ӕрбаластой акци «Мы вместе»-йы архайджытӕ. Я думаю, даже мы там в холле на такой уголок творческий. У нас доп. Образование развито. И есть вот кружки, но конкретно вот по играм сделаем уже в холле, прям, да, по возрастам. Сывӕллӕттӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг пайдаимӕ куыд арвитой, уый Тӕмискъы центры разамонӕг хорз зоны. Ахуырадон хъӕзтытӕ, ахорӕнтӕ ӕмӕ нывӕфтауӕн кусӕнгӕрзтӕ. Афтӕмӕй сӕ ӕнкъард кӕнын нӕ уадзынц. Хорз ахаст сӕм кӕй ис, уый Ясиноватӕйӕ горӕтӕй ӕрцӕуӕг фӕсивӕдӕн ӕхцон у. Се хсӕн астаздзыд Глеб Колесников дӕр. После школы у меня обычно, если не кружок по лепке, то я иду на первый этаж, потому что там только есть интернет. Я с удовольствием буду играть в разные интеллектуальные игры и развивающие. С радостью буду играть. Хӕрзгӕнджытӕ ӕрбаластой хостӕ дӕр. Ӕрбаластан сувӕллӕнттӕн Луганскӕй ма Донецкӕй ка рбацудӕй хеуонӕн, чыгъӕуагӕ адтӕнцӕ хеуони, сӕкӕр, гъазӕнтӕ, творческий развивающий гъазӕнтӕ дӕр син ӕрбаластан, ӕрбасин ластан хуастӕ дӕр, ма идарддӕр дӕр мах мах цӕуджинан, ма син ӕнхус кӕнджинан. Мах дӕр баиу стӕм акциимӕ «Мы вместе». Цыдӕриддӕр фӕхъӕуы фыццаг ӕххуысӕн, уыдон абон иуылдӕр баластам. Сывӕллӕтты реабилитацион центр Тӕмискъы ныртӕккӕ ис 76 адӕймаджы Донецкы областӕй. Уыдонӕй фӕндзай азты сты, авд азӕй ӕстдӕс онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Ам сын ис ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Дети все и взрослые обеспечены всем необходимым. Из числа пребывающих в центре, значит, 17 человек обучаются, это дети 9-11 класса, получают образование в Алагирской школе номер 5. А остальные дети, это 39 человек, обучаются непосредственно на базе нашего центра, в структурном подразделении «Школа». Дети экстренно тоже обеспечены учебниками и канцелярскими принадлежностями. Ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Мы вместе» бархионты штабы лыгъд адӕмы курдиӕттӕм хъус дарынц ӕппынӕдзух. Акцийы бацархайдтой Адӕмон фронты активисттӕ, фонд «Быть добру», аргъуан «Фарн» ӕмӕ Уӕрӕсейы бирӕсывӕллонджын бинонты иугонд. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.